นี้นะครับ ไปยังบริเวณท่านสมชาย แล้วก็เราจะไปอยู่ตรงบริเวณของจังหวัดพะเยาต่อไป ท่ามกลางของสักขีพยานที่มาจาก Iu-Mienh ทั่วโลก ต้องขอบคุณกันบ่อยครั้งนะครับ Mbuo laengz zingh camv oc. ผมไปแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกครั้งครับ Dih hnyangx mbuo mingh nziaauc wuov Payau oc, Payau deic, dih hnyangx mbuo mingh nziaauc naaic. เราส่งไปถึงโน่นเลย อาจารย์เควินเลยก็ได้ครับ เป็นการส่งมอบความสุขไปทั่วโลก ขอบคุณครับ Dih hnyangx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv mbuo ทุกท่านอยากฟังเสียงจากพะเยาสักหน่อยไหม อยากฟังเสียง Iu-Mienh จากพะเยาสักหน่อยไหม ฟังเสียงผู้ใหญ่ที่เราเคารพสักท่านหนึ่งจากพะเยาดีไหมครับ เป็นการทักทายปราศรัย เรียนเชิญครับท่านครับ ได้ทักทาย ท่านได้แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง คุณครูโบเชิญฮะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับท่านครับ เชิญได้ทักทายท่านผู้มีเกียรติที่นี่และติดตามไลฟ์สดทั่วโลกหน่อยนะครับ จากพะเยา เชิญครับ สวัสดีครับ Wuov nyei zuangx mienh muoz oc, yie รับ wuov nyei ประธาน Iu-Mienh จังหวัดพะเยา daaih lauh, mv baac mv gaengh duqv จัดงาน. Ih hnoi daaih taux naaiv, mienh muoz-doic maaih deix aqc mv hiuv yie. Yie nyei mienh mbuox heuc, fu'jueiv mbuox heuc Dai Muangx. Domh mienh mbuox heuc Yauh Jiem, Zeuz Yauh Jiem. Wuov nyei, njiec guoqv nyei maaih deix nziex hiuv duqv, maaih deix yaac mv hiuv duqv. Mv baac se gorngv dih hnyangx เชิญชวน mbuo zuangx mienh muoz mv gorngv ziex norm guoqv, เชิญชวน mbuo mingh nziaauc mbuo จังหวัดพะเยา. จังหวัดพะเยา ninh maaih dorngx nziaauc camv nyei yaac nzueic nyei, maaih wuom nzang benx กว๊านพะเยา naaic ninh benx yietc norm domh yaangh oc. Nzunc hnoi nor oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv mingh nziaauc lorz yie mbuo. Yie mbuo a'hneiv zipv meih mbuo. Mv baac yie mbuo a'jangc zoux mv norm gong korv a'jangc mv nangc hnangv ih zanc ndau wuov nyei ninh mbuo mv bung zoux duqv hlo. Mv baac yie mbuo zoux ndau haaix faix mv baac yie mbuo a'hneiv zipv meih mbuo ziex dauh ziex norm guoqv mingh lorz yie mbuo oc. Yie a'hneiv zipv meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic, mv gorngv gox, mv gorngv lunx, mv gorngv fu'jueiv domh mienh, haaix nyungc nyieqc, haaix nzangc, haaix nyungc yaac a'hneiv zipv meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Tov gorngv njiec mbuoqc naaiv, laengz zingh oc. Tov laengz zingh camv, tov laengz zingh camv, tov laengz zingh camv. ค่ะ นะคะ ทางจังหวัดพะเยานะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องอิ้วเมี่ยนทั่วโลกนะคะ ที่จะไปที่จังหวัดพะเยาในปีหน้านี้นะคะ ประสานจับมือกันด้วยความมุ่งมั่น ไม่ว่าจะเป็นอิ้วเมี่ยนโดยชาติกำเนิด หรือจะเป็นทุกๆ ท่านที่กรุณาให้เกียรติร่วมในงานอันเป็นมงคลและศักดิ์สิทธิ์ของเราใน The Fifth World Iu-Mien Festival 2023 at Nan Province ในครั้งนี้ เราจะร่วมกันเฉลิมฉลองกันต่อในปีหน้าที่จังหวัดพะเยา ขอเสียงปรบมือดังๆ ครับ